Oké. Un siguiente kantika ta ku nos ta sòldatnan pa Kristu, no ta bèrdat? We are soldiers. We are soldiers in the army. We got to fight although we have to die. We got to hold on the gospel banner. We got to hold it up until we die. They are soldiers. They got their hands on the gospel plow. One day they got old and couldn't fight anymore. Aventureronan. Ban atrobe, nos ta ban atrobe. We are soldiers in the army. Ora mi bisa aventureronan, mi ke mira tur aventurero lanta, bon? We got to Nos hold aventurero on the atende? gospel banner. Okay. We got to hold it up until we die. Aventureronan. They are soldiers, they got their hands on the gospel plow. One day they got old and couldn't fight Aventureronan, anymore. lanta They para. say, And finally, oh, Well, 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 we are soldiers in the army. We got to fight although we have to die. We got to hold on the gospel banner. We got to hold it up until we die. Pathfindernan. They are soldiers, they got their hands on the gospel plow. One day they got old and couldn't fight anymore. They say, And finally, oh, Well, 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 we are soldiers in the army. We got to fight although we have to die. We got to hold on the gospel banner. We got to hold it up until we e die. mayornan. They are soldiers, they got their hands on the gospel plow. One day they got old and couldn't fight anymore. They say, Well, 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 we are soldiers in the army. We got to fight although we have to die. We got to hold on the gospel banner. We got to hold it up until we die. Everybody, tur hende. We are soldiers, we got our hands on the gospel plow. One day we got old and couldn't fight anymore. We say, Well, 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 well. Lastu bai ta Ora Mi Kòrda. Ora mi kòrda. Ora mi kòrda ku el a bin na mundu nunka lo mi hala atras. Ora mi kòrda ku el a bin na mundu nunka lo mi hala atras. servisio di kanto. Ok, awe me hinta, mi kier a mira man di tur ku ta kontentu di ta den e kas di Dios awe mahinta. Ok, nos ta bay hasi algu spesial. Awe meinta ta un sabat, anto sabat ta un dia spesial, no ta bèrdat? Pa motibu ku sabat ta un dia spesial, mi ke pa tur ku t'ei presente awe meinta tambe sinti nan mes spesial di ta akinan presente. Nos ta bai hasié di e forma aki. Pa nos por hasié, boso tin ku bai hasié huntu ku mi. Na final, boso tin ku bai bisa un amèn fuerte. Mi ta bai menshoná nòmber, anto tur e nòmbernan aki, kada un hende presente mester sinti nan mes konfortabel bou di un di e nòmbernan aki. Na final, nos ta dal un amèn fuerte. Bon, rumannan? Oke, mi ta bai kuminsá. Rumannan tur, hóbennan tur, mayornan tur, lidernan tur, master guidenan tur, aspirant master guidenan tur, aventureronan tur, padvindernan tur un bon dia i un felis sabat! Amen! Pero mi no a kaba ainda, bastante ku nami un amen mas fuerte atrobe. Bon bini awe meinta riba un sabat tantu spesial asina aki. Amen! Awe meinta rumannan, manera nos sa, ta un sabat kaminda nos lo selebrá e dia tan spesial ku nos padvindernan. Pa e motibu aki mi kier a pidi tur nos padvindernan, lanta para kaminda boso ta, por fabor, i na konteo di tres nos tur aki den iglesia, inkluendo ami tambe aden, nos lo bisa bon bini. Bon, padvindernan, awe ta boso dia, lanta para i nos lo bai duna boso un bon bini na konteo di tres. Bon, ban padvindernan, lanta para. Na konteo di tres nos ta bai bisa nan bon biní. Unu, dos, tres. Bon biní! Boso por sinta numa. Di e manera aki mi kier a duna kada un padvinder, kada un presente awe mehinta un bon biní den e kas di Señor. Danki pa a skohe Iglesia Adventista di Montaña i tambe e Club di White Feather pa por selebrá ku nos awe mahinta. Pa nos por kuminsá nos programa, laga nos djis lanta para, mi ta pidi esaki kariñosamente, mi sa ku ta hasi kalor, pero nos ta djis lanta para, nos ta hasi un orashon pa nos por invitá e Spiritu Santu den nos programa di awe mahinta. Laga nos lanta para, nos ta bai resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Hesus, awe mehinta, nos komo pueblo, padvindernan, gruponan hubenil ta bini Bo dilanti, Señor, pa gradisí Bo i yama Bo danki na promé lugá pa bida. Danki, Señor, ku apesar di e kalor aki, nos por ta presente akinan. Danki Tata Santu pa permití un Sabat mas yega i riba tur kos, danki ku nos por ta selebrando e dia di Padvinder awe mahinta. Nos ke invitá bo Spiritu Santu pa por ta huntu ku nos durante di e programa di awe mahinta. Laga Señor ku nos por sali bendishoná for di akinan awe mahinta. Danki pa tur kos ku bo hasi pa nos kaba, e kosnan ku bo ta hasiendo i e kosnan ku lo bo bai hasi pa nos. Ta huntu ku nos, i nos ke en ke kalor aki tambe awe meinta den bo man. Permití, Señor, ku esaki por bai di un forma ku nos por ta gosando tòg di e dia di Padvinder. Kuida pa kada un mayor akinan, esnan ku ainda tin ku yega, i nos padvindernan i nos lidernan, tuma kòntròl di e programa di awe mehinta, nos ta gradisí den nòmber di Hesus, amèn. Nos por sinta numa. Historia inisial di Padvinder Club White Feather Iglesia Adventista Montaña. Riba e fecha di 2 di april 1975, e club di Padvinder a kuminsá di un manera no ofisial. Tabatin basta muchanan ku tabata asistí, muchanan di iglesia i di bisindario. Nos a bai partisipá den nos promé feria di Padvinder, organisá pa Mishon Adventista. E klup di mas resien a sabi di sali e kampion na vários okashon. Hopi promé premio e klup aki a alkansá den vários kamporeinan. Riba e fecha di 27 di mart 1976, ku ta unu inolvidabel pa e hubentut di Montaña, e klup a wòrdu habrí ofisialmente. Ku kompañamentu di dos drumband, e klup a marcha di sentro di bario Montaña pa Iglesia Adventista Montaña. Tabatin un asistensia grandi di hendenan di bario, spesialmente e hubentut. Algun lidernan di e tempu pasá tabata Eri Leonora, Cintio esposa, Rutlin Zenk, Arturo Muñon, famia Godi, famia Zenk i hopi otro mas. E klup tabatin un ansiano di hubentut ku tabata biba motivando e hubentut, kual e tempu ei tabata Brother Elcio Isenia. Vários biahenan a wòrdu hasí pa Venezuela, Boneiru, Aruba, Santo Domingo, Sint Maarten, Mexico, etc. Tabata un klup ku no ta bèk pa ningun desafio, grandi ni chikí. Numeroso fundraisingnan a wòrdu organisá, éksitonan grandi. Benta di tur sentinelanan den mishon i asosiashon. Benta di kuminda, sticker, car wash, wandelmars, etc. E nòmber di e klup a wòrdu presentá dor di un padvinder ku yama Robert Martina. El a dun'é e nòmber White Feather, kual tabata e nòmber di un indjan. Komo direktiva di e klup nos a sinta huntu i a dun'é un splikashon spiritual kual ta e pèn inspirá ku Hermana White a usa durante ku e tabata skibi su vishonnan hañá di Dios. Esaki tabata un nòmber ku tabata inspirashon pa henter e klup. Nos ta tin hopi mamanan i famianan yudadó den e klup di Padvinder. Tambe vários sponsor ku ta yuda sostené e klup di Padvinder. Algun proyektonan ku a wòrdu realisá durante aña 2022, 2023 na nivel di Ministerio Hubenil Montaña. Apertura di klupnan menor, apertura di klup Master Guide, reunionnan ku mayornan, arte di konta historia, kuater programa di Nos Herensia na iglesianan di Montaña, Mundu Nobo, Tera Kòrá, kapasitashon di 10 ora, nos hiking, Health Expo Nashonal den Plasa, inspekshon uniform, programa Desaroyo Spiritual, Vigilia Hubenil titulá E Reino di Dios, Marcha Impakto Mishonero den Bario di Montaña, Dia di Hermandat, Daiboi ku Iglesia, Mini Hiking Cooking Caracas Bay, diferensia entre hòmber i muher, seksualidat i kambionan di etapa di bida seksual, seminario 28 Kreensia, Nochi Deportivo, Volleyball, Futbòl, Pingpong, wega di mesa, presentashon Health Expo na Westpunt, selebrashon di Dia di Bandera, Aventurero Dag, nos enkuentro hubenil ku staf konsehero titulá Biba pa Señor, Impakto, obra mishonero den bario di Jan Thiel, eksamen i investidura di klupnan menor, reunion di klup regular asina atendé nos tareanan. Kamper Master Guide, investidura 2022, 2023. E klup di Padvinder ta para pa un desaroyo sano pa nos hóbennan. Entre otro, bida den iglesia, desaroyo personal, sirbi otronan, studia naturalesa, salú i bienestar físiko, servisio na komunidat i deskubrimentu spiritual. Nos ophetivo prinsipal ta, pa medio di aktividat i programa, na tur mucha por mira e kaminda pa shelu i skohe pa sigui e kaminda aki. Aktualmente nos tin un membresia di 28 aventurero, 29 padvinder, 40 master guide i hubentut. Un total di membresia di 97 persona inskribí. Nos ke yama danki na tur ku di un otro manera a sostené e klup di Pathfinder. Dios a proveé asina nos por a terminá e aña eklesiástiko hubenil aki ku éksito. Dios bendishoná kada un di boso i Dios lo rekompensá boso. Laga nos hasi hopi orashon pa e klup i nos hóbennan. Nos ta agradesido na Dios pa eksistensia di 47 aña di Klup White Feather. Nos ke gradisí Master Gaitasha pa e historia di e klup di Pathfinder. Ta importante pa nos historia. No ta berdat? Ora bo sa loke a pasa ayera, bo sa kon pa biba awe, anto bo sa kon pa kontinuá den futuro. Anto nos ta sumamente kontentu, manera el a kaba di bisa, ku e klup su eksistensia di 47 aña i nos ta rumbo pa e di 50 aña si Jesus no bin. Ok, ku apoyo di kada un mayor, di kada un pathfinder, di barionan, siguramente nos ta kontinuá den lucha aki pa ku e hóbennan di Pathfinder. Na momentonan aki, na momentonan aki nos ta bai den parti di investidura. Ok, investidura ta un parti kaminda tur aña di nobo e mucha ku a pasa den klup di aventurero ku Pathfinder e ta logra su ophetivo i e ta subi un trede òf un edat mas avansá, un klas mas ariba, konosiendo e abilidatnan i desaroyando su mes pa komunidat. Nos tin ku bisa e último 2 aña, 4 aña, nos tin un lider valiente di aventurero i tambe un otro hóben valiente lider di Pathfinder. Nos lider di aventurero, el a zòrg pa den aña 2022, 2023, ku por kumpli kabalmente ku kada un di klasnan segun e edat di klup di aventurero. Es desir, e seis klasnan kuminsando di e klas mas chikí, kual ta 4 aña, i terminando na klas di 9 aña ku tin mannan yudadó. Nos tin lider Viani, ku lo bai investí su henter su team, ku el a pasa kuné durante e aña aki. Tambe nos tin un otro lider ku lamentablemente no por t'ei pa motibu di estudio, i mester bai kontinuá ku su estudio, kual ta lider Suri, ku mester t'ei awe pa e por investí su pathfindernan ku el a pasa kuné. Pero nos tin un remplasante, kual ta lider Gilka, ku un temporada tambe tabata lider di aventurero i e ta bai investí na honor di lider Suri, honor di Dios e muchanan di Pathfinder. Laga nos pone nos atenshon segun e parti di investidura ta bai drenta. Nos ta bai kuminsá ku nos parti di investidura i mi ta bai yama e konseheronan ku a traha ku e klasnan aki dilanti ya asina nan por investí nos aventureronan. Mi ta yama counselor Tabitei bin dilanti. Nos ta mi ta yama counselor Quillen. Counselor Lider Gilka. Tambe mi ta yama un aspirante mas ku a yuda nos ku hermana Natalie. Nos ta para riba un gelina dilanti. Counselor Tabitei. Counselor instruktor Narushka tambe si por yuda nos. E ta yuda nos ku hopi amor. tambe mi kier a yama aspirant a Master Guide, Lider Carla, si e por a bin yuda nos dilanti pa investi e muchanan. I nos ta bay cuminsa mesora cu e klas cu ta e muchanan di mas chikito cu ta e muchanan di cuater aña. Nos tin cuater mucha cu ta den e klas aki cu ta e klas di lamchi chikito. Ora mi yama nan nomber mi ta pidi nan pa nan pasa dilanti. Nos ta cuminsa cu Heinsley Ignacia. E por pasa dilanti bini cerca un dje conseheronan. Nos tin Daniel Legito. Anto nos tin Mikael Legito, Daniel ku Mikael. Eseinan ta e klas di lamchi chikitu. Den e klas di lamchi chikitu nan ta siña di seis koló, e seis kolornan primario. Nos ta sigui pa e klas di kastor. Heinzley ta bin dilanti. Mikael t'ei? Nos ta sigui ku e klas di kastor ku ta e muchanan di sinku aña. Anto esaki ta Adrion Servania. Stima Adrion bini dilanti. Anto ku Darling Shamuel Rodriguez. Nos ta pasa pa e klas, un klas di e abeanan trahadó. Anto den e klas di abeanan trahadó mi ta yama Lucas bini dilanti. Lucas ta bini dilanti pa e por wòrdu investí. Ok. Aventureronan, para nenchi dilanti bo konsehero. Salud. An. Salud. Af. Konseheronan, investí. Bin Adrian. Ok. Nos ta pone aventurero na nos man drechi. Pone aventurero banda di nos na nos man drechi. Ok, aventureronan, pa tur nos mayornan por mira. Salud. An. Aplauso. Aventureronan salud. Af. Aha, nos por bai sinta numa. Esei tabata e muchanan di klas di Lamchi chikitu ku ta kuater aña, e muchanan di Castor di sinku aña, ta un mucha di Abeya ku ta e muchanan klas di seis aña. Nos a sigui ku e otro muchanan di Abeya ku ta Ethan Rodriguez, Jada Charles, Eugerica Woodley. Esaki ta e muchanan ku tabata e klas di Abeyanan trahadó. Tambe nos ta yama muchanan di Rayonan di Solo ku ta Fangelo Domatilia, Suweisha Camelia i Gileini Balentin. Aha, esaki ta e muchanan di Abeya, tres mucha di Abeya i tres mucha di Rayonan di Solo. Prepará, aventureronan. Salud, an. Salud, af. Konseheronan, investí. Aha, nos ta pone aventurero ban di nos. Aha, aventureronan pa tur nos mayornan por mira. Salud, an. Salud, Aha, nos por sinta numa. Un pabien na bosan kada unu. Nos a sigui mesora ku e klas di rayonan di solo nan no a kaba. Nos tin Kia Nelis Leito, Marianis Orelin, Naeshely Albert, Shantey Panaflek. Tambe nos tin di e klas di konstruktor Tessely i Rihangela Winster. Nos ta yama nan dos tambe dilanti. Tessely i Riangela ta bini dilanti. Esaki ta e dos muchanan di e klas di konstruktor. Tessely i Riangela. Den e klasnan aki nan ta siña di e mensaheronan, nan ta siña di héroenan di Beibel, manera Pablo, nan ta siña di Elena White tambe. Aventureronan para kla, Salut an! Salut af! Konseheronan investí. Aha. I nos ta saludá aventureronan salut an. Salut af. Aplauso pa nos aventureronan. Ok, boso por bai sinta numa. I nos tin nos último, nos último aventurero ku ta e klas di man ayudador ku ta e último klas di aventurero i e aventurero aki ta Javen Clement. Anto mi ta haña bon ku e tabata e so ta bin para dilanti. Dikon? E ta e úniko mucha den e klas di man ayudador, anto esei ta nifiká ku e no ta bai ta den aventurero mas. Kaminda awor aki E paña blou ku blanku ei e ta bai kit'é pa e bira un patvinder. Ke men nos ta bai di e mesun manera ki nos bai despedí tambe, sega Kònseler. Kònseler Quillen a dun'é klas, ke men Kònseler Quillen ta bai investí bo. Javen, Salut. An. Salut. Af. Kònseler Quillen investí. Ok. Aventurero Javen. Salut. An. Último bia ku bo paña aventurero bistí. Salut. Af. Aha, bo bai sinta numa. Nos ke duna bo otro klase di éksito awor ku bo debe pasa pa e klas di padvinder. Di e manera aki nos a investi tur nos muchanan di aventurero ku nos tabata tin i awor aki nos ta sigui ku e investidura di e padvindernan. Konseheronan, Ingeruk, Mars. Nos kere agradesí nos konseheronan tambe ku a investi nos muchanan. Ok, n'e momentonan aki nos ta ban investi e padvindernan. Nos ta ban kuminsá yama e konseheronan. Mi kere yama konsehero Dave dilanti, konsehero Liliana, konsehero Christian, konsehero Rosie i konsehero Tasha. Konsehero Jonathan tambe. Ok. Esaki ta e konseheronan ku a duna e klasnan. Tin mas, pero awe nos ta yama esakinan. Nos ta ban kuminsá ku e klas di amigu. Den e klas di amigu nos tin Antoniel Polonius. Tambe nos tin Tedion Laker, Wilmar Orelin i Nigel Hassel. Na nos tin kuater. Bon, nos ta sigui e ora ei ku dos kompañero, kual ta Micaela Kuidama. Sí, anto ku Joe Noel Clement. Pues awor aki nos tin e klas di amigu ku dos hoben di e klas di kompañero. Oké. Het geel. Geef. Acht. Saluut. An. Saluut. Af. Konseheronan investí. No, e padvindernan si nos ta duna komando. Padvindernan. Rechtsom. Keer. Saluut. An. Saluut. Af. Ingerukt. Mars. Nos tin dos hoben mas di kompañero ku ta Risheina Felicia i Tailim Martina. Nan ta dos hoben di kompañero i nos ta sigui e ora ei pa klas di Explorer ku ta Yoshima Francisca, Tyron Aisper, Dayton Proctor i Charitey Camelia. Ok, awor aki yori nos tin klas di kompañero i explorer para dilanti. Het geel. Geef acht. Saluut an. Saluut af. Konseheronan investí. Padvindernan. Rechtsom. Keer. Saluut. An. Saluut. Af. Ingerukt. Mars. Nos ta ban sigui ku e klas di orientador. Nos tin Shavin House, Tyrek Lacker, Winfried Jobs, Fernon Kuidama. Esaki ta nos hobennan di orientador. E ora ei nos ta ban yama dos hoben tambe di e klas di biahero, ku ta Luchendrick Amanda. I Jamion Balentin. Oké. Het geel. Geef acht. Saluut an. Saluut af. Konseheronan investí. Padvindernan. Rechtsom keer. Saluut an. Saluut af. Ingerukt mars. Nos ta ban sigui ku e sobra hobennan di biahero. Nos tin Jayden Marchena, Marjona Clement, Taisha Aisper i Judaisy Martes. Bon, nos ta bai investí e klas di viahero. Het geel, geef acht. Saluut an. Saluut af. Konseheronan investí. Padvinder. Rechtsom keer. Saluut an. Saluut af. Ingerukt mars. Ok, na e momentonan aki nos ta ban investí e klas di guia, kual ta e último klas di padvinder. Na klup aki e klas di mas drùk, den bon sentido, den bon sentido. E klas di mas drùk, bo ta pasa masha dushi mes ku nan, pero awor aki nan ta bai sigui pa e klas di master guide ku nan ta bezig kuné kaba, pero nos ta bai yama nan dilanti. Nos tin Leomar Rojas. Erlika Gustina, Jeonathan Francisca, Asher Nivalak. E muchanan aki a plania un kos di drenta djaki djaya. Het geel, geef acht. Saluut an. Saluut af. Conseheronan investi. Ok. Padvindernan, Rechtsom, keer. Saluut, an. Nos kier a gradici Dios pa e klas aki. Awor nan ta sigui cu nan klas di Master Guide, pues awor e ki nan ta aspirant Master Guide. Y nos ta spera cu na momento cu nan bira Master Guide nan por sigui traha den e clubnan hubenil. Saluut af. Ingeruk mars. Nos ta bai ruk in e consularnan. Consulars, ingeruk mars. Den momentonan aki nos yama lider Vianney dilanti, asina nos por bai investí un aventurero ku nos a mira ku a yega ku ta Mache Daida dilanti, asina e por investí. Ok. Salut. An. Salut. Af. Lider Vianney investi. Salut an. Salut af. Nos kier a gradeci Lider Gilka cu Lider Vianney pa e momento di investidura y con cuanto pasenshi Dios sigui duna nan pasenshi di tal manera cu nan por continua cu e muchanan aki. Kico ta padvinderij? Kico ta padvinderij? Esei e aspirant Jonathan Marten ta bai bisa den un lesamentu. Laga nos dun'é nos atenshon. Un bon dia un bia mas na tur padvinder, lidernan, mayornan tambe presente i tambe nos bishitanan. Wak nos ta bai pasa den e parti di kiko ta padvinderij. Nos a mira tur e partinan promé, pero kiko ta padvinderij? Club di Padvinder a originá na aña diesnuebe kuarenta i nuebe, ora ku Asosiashon General di Shete Dia a disidí di krea un organisashon pa mundu kompletu ku idealnan bon definí ku ta kontribuí pa desaroyo na su miembronan na pa nan tin un karakter nobel, bon siudadano, teniendo su prinsipionan den ku ta amor di Dios i riba tur kos amor pa su próhimo. Club di Padvinder ta spesífikamente un entrenamentu pa mucha nan di iglesia i tambe muchanan di bario i bishitanan tambe ta presente, ku e meta pa gana nos bishitanan tambe pa e obra di Dios. Aventurero i padvendernan ta muchanan di kuater pa nuebe aña i dies pa diesinku aña di edat. Den un forma armonioso ku e klup di padvender ta yuda e padvendernan pa desaroyá e partinan físiko, mental, spiritual i sosial via di un programa integral adaptá pa nan respektivo edat. Esaki ta sosodé durante reunionnan semanal kual ta djasabra i djadumingu. Otro aktividatnan ku e klup tin di su manualnan ta su unifòrm, su himnonan, sorry, otro aktividatnan ku e klup ta realisá i destaká den dje ta kampamentu, desfile públiko, feria, eksposishon, kamporé, promé ousilio, investidura, asistensianan sosial i tambe ayudo na iglesia i komunidat. Kada miembro di e klup tin un kompromiso i di representá e klup di dor di demostrá rèspèt, kortesia, obedensia i patriotismo. Ademas tin ku kumpli ku e voto i lei di padvinder, kual nan idealnan ta rekerí, kual ta, pa nan ta puru, bondadoso, leal, sirbidó di Dios i amigu pa humanidat. Si iglesianan invertí den e partinan manera Iglesia Montaña ta invertí den e klupnan aki, nos kier sigui konta ku kada un su sosten i apoyo pa ku nos klupnan, kual den e aña aki a kumpli 47 aña. I algun di nos mes presente awe a pasa dor di e klup aki i ta gradesido pa tur loke nos a risibí ku a yuda nos pa tei ketu bai firme den Señor. Estadístika a proba ku e iglesianan ku ta apoyá e klupnan hubenil ta e iglesianan ku ta krese i kaminda ménos persona ta bandoná e fe. Ku apoyo, sosten i aporte di kada un nos lo sigui traha pa Señor. Den formashon di nos muchanan i hóbennan pa mañan nan tambe por ta fuerte den Señor guiando e obra aki pa eternidat. Dios bendishoná kada un di nos grandemente. Ora ki mi ke pidi tur miembronan presente den kongregashon pa lanta para, pa asina nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta pidi e mucha hòmbernan pa kita pèchi. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea glorifiká i santifiká. Nos ta gradisí bo, Señor, pa e 47 aña ku nos klupnan a hasi i tambe ku bo por sigui guia nos den e añanan ku ta bini pa asina nos por sigui fuerte den e parti aki, asina nos por guia hóbennan i tambe muchanan pa asina nos tur pega e Reino di shelu huntu. Guia sobrá dje programa aki Den nòmber di Kristu Hesus, amèn. Awor aki nos ta sigui ku nos parti di Sabatskol. Nos ta pidi e maestronan pa ku e informe, e muchanan tambe pa bai den klas di Sabatskol, anto nos parti patras nos tin un klas pa e bishitantenan. E próksimo 30 minüt ta bai tin e klas di Sabaskol. Nos ta pidi e maestronan pa por kompañá nos den esaki. Bisti armadura ku Dios a duna boso pa boso por enfrentá Diabel su plannan engañoso. Efesonan 6, 10 i 11. Duna mi un dis un pida relato di e parti di djasabra. Un hende por duna mi un pida kiko e parti di djasabra di e parti di djasabra aki nos a komprondé òf kiko nos el el a yuda nos kuné den algu e parti di djasabra aki. Den e versíkulo aki Pablo ta bisa algu interesante. Ta bisa finalmente. E palabra finalmente por para hopi keda. So, si bo a faya den luchanan anterior, Pablo ta conseha bo ora ki paso. Dikon? Paso, number uno, bo mester ta bon prepara, bisti ku armadura. Anto e ta bisa finalmente, ke men despues di esaki, sa ku e el a ordena ras. Ta na final. Pasobra si bo mira Pablo kon Pablo su bida kaba, e di ora nan e romanonan a bin kue den den pis Galatianan, kue nan kue pasa bai nan, bota su kabes riba e e tronkon, pap kita kabes. Pues finalmente e ta bisa ku nos mester prepará. So bon sa ki dia ta bo dia. Ok, un parti ei, ke mas? E parti di nos haña di e parti di djasabra, ke mas nos haña di di E parti ku nos ruman ta falar a bini den, si, nos. Si. Key, si tambe nos tin den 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 henter e parti, si mi tambe ta gusta parti di e parti ei. E parti mi ta bin ku e dos partinan, bai di e parti parti di Davelaar, e ta bisa finalmente. Nos mester sa tambe ku. E les ta Pablo su último kapítulo na e Efesionan. Ke men si bo si bo no a tende, si bo no a a a a a para ketu na e tur e promé for e unu te sinku, finalmente si bo no para ketu na e di seis si, E versíkulo ta bisa bo, bo tin ku bisti pa bo por enfrentá e plannan engañoso di di diabel. Ke men si e promé na e bo bo no a paga tinu, na finalmente ke men na último aki si bo no para bo no por enfrentá nan. Si bo no por, si kor, el a duna bo tantu kor, nos a pasa den e promé foi les unu, awor ki nos ta na 12. Si finalmente ainda bo no por, si, si bo no a, a, a yega na e, e parti ke ta bisa bo na finalmente aki, un tin, kasi no tin chèns mas pa bo. Remarkabel den e karta di Pablo nan. Loke Pablo kuminsá skibi aki na final en kambia nada. El a keda eksortá pa e mesun kos, bisando e mesun situashon. Anto preparashon, bisti armadura, pasobra bo sa ku e tempu ta difisil. E tempu ta yega. Dus e no a kambia den su karta. Karta a keda pa. Pa na final bo bisa pero esei mi no ta sa. El a cana cu e cartanan, e cartanan aki te na final mostrando bo no desvia. Para ketu, para. Mi a gusta e e ilustracion cu el a duna di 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 Eliseo cu su cria. Wak, e cria tabata ta hopi nervioso pasobra el a mira. Eliseo di kuné, Ban para, para awor ketu, larga mi resa, larga mi hasi oracion awor, pa bo por comprende ku un ta riba forsa di mi, di di nos mas. Bo ta mira e batayanan, bo ta mira tur homber grandi, tur e garoshinan ku tin. E forsa no ta bini di nos, di ami. Mi ta bai, mi ta bai hasi orashon na esun ku semper mi a kere den dje, ku semper a libra mi, a libra nos di tur esakinan. Awor nos lo para ket. Ora ku mi a gusta ora ku Eliseo a hasi e orashon, e bista a habri. Bijbel no ta bisa bo ku ta ken, pero ora ku su bista abel a mira tras di nan, garoshi nan. Ami por imaginá mi Señor a manda batayon di angel pa e mira ku abo no ta so nunka. Pero brother, Eliseo, Eliseo a despertá e sirbidor aki, bo ta olbidá. Sí, sí. Ora, ora el a bai pafó el a mira, e di, Ai Señor, awe no se kaba. Sí, sí. Awe tur kos ku nos a hasi. Awe tin chèns. Eliseo di kuné, bai wak atrobe. El a bai mira mesun kos. Ora el a bin bek, Eliseo di Señor, Habri su ojo. Bista pa mira. Mira. Pasobra Eliseo bisa, no cuidado. Esunnan ku ta na banda di nos Ta ta mas muchu mas. tantu kontra esunnan ku ta kontra nos. Anto ora el a mira, bista habri brother. Sí. Bo imaginá mi ku amo ke asina. Anto mi por imaginá mi ku nos tambe den e mes situashon wak. Den, nos ta den un situashon den e tempu aki kontra di nos tur hende ta kontra di e kristian. Esnan ku ta eigenlijk Esnan ku ta hasi bon, tur hende ta kontra nan. Asta, asta bo ta hasi bon pa un hende, asta e hende ta kontra bo. Anto bon ta ta trese, eigenlijk ku mester trese alegria, ta trese nèt konfushon, ta trese nèt bringamentu kontra di bo. Si nos ruman. Den principio ruman a bisa un cosa ora a tei di Goliat tocante armadura. Sí, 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 sí. Pero e les ta eigenlijk e les di Goliat. No, sí, pero es importante. Mi ke compara dos cos sí. Mi ke compara e armadura di Goliat e armadura cu Pablo ta bisa nos bisti kinan. Kico nos ta mira cu tin diferencia kinan? Ki nos ta mira diferencia den e armadura di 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 Goliat y esun cu Pablo ta bisa cu nos mester bisti akinan? Ki nos ta mira? Si nos ruman. Ke mas? Ke mas? Ke mas? Fe ta Pablo ta anima nos pasobra Cristo Jesus a bisa na Revelashon ku ora mi bin lo mi haña fe ke men e armadura di e Goliat tabata bisto bo ta mira físikamente no ta konfia di loke nan ta mira pero David a konfia den e Dios haltísimo e e lo hiba dun'é den viktoria den su man ke men einan si mira un diferensia grandi entre loke nos ta mira i loke nos no ta mira. Ke mas? Ke mas? Ke mas? Ke mas? Wak, mi ta, mi ta mira un diferensia, un diferensia hopi grandi. Wak, e diferensia ku ami ta mira, Goliat, manera nos ta bisa físiko, pero Goliat a tabata sigur riba su mes. Tur forsa tabata ta riba su mes. Kòrda, e tabata kuarenta dia tabata sali grita. Kuarenta dia grita. Bèrdat. A sali unu ku su ku su forsa no tabata ta den su mes, e tabata ta den esun ku por trese viktoria. Anto manera nos ruman a bisa, bo no tabata mir'é. Esun ku Pablo ta bisa ta mesun kos, ta bisa bo konfia den. Kasi manera ruman ta bisa no, konfia den algu ku bo no ta mira, konfia den unu ku nunka un faya, ku nunka un pèrdè. Ke men konfia totalmente den algu ku bo no ta mira. Si. Un lekshon importante ki den brother. Ki Goliat a hasi? Goliat a kue e hèm, el a lanta den kapa. Si. Lanta e kapa den e piedra bai. Ora lanta e kapa no, e den e piedra bai. Awor mira, Pablo ta rekomendá nos bisti e kompleto bai. Si nos deskuidá kita un parti for di armadura spiritual ku nos tin, nos tin problema. Si, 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 sigur. Si bo kita e algu, bo tin problema na mente. Bo kita e Bo tin bo kurason. Bo tin pia. Bo tin problema ku koresto. Bo kita suma bo tin problema ku pia. Pablo ta rekomendá nos bai. No kita niun di e kosnan den e forma spiritual. Sigur sigur. Importante. E parti ku ku nos a kohe aki eigenlijk mi ta keda terminá kuné pero laga e bin kuné numa. Wak. Rumannan, nos no bisti, ora nos bisti e hèlm, nos no por kita nada. Sí, ora ku Dios bisti mi wak, no, no kita nada. Dikon? Dikon mi, mi, mi di mi ta bin ku nèsnan aki? Pasobra wak, nos ta bai den un kampaña pa dos siman. Ora e e armadura ta kompleto, ora bo tin den e palabra, den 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 orashon, den tur esakinan. Nos ta bai den un kampaña pa dos siman. Un ta pasobra nos no tin iglesia, e les mi di mester studi'é. Ta kitando armadura, to ta nèt nèt kaminda pa enemigu yega. Am, tika pa ami, mi, mi tin mester bai, mi ta, ta net, net kitando un di e, e, ta un parti chikito pa kita, no ta tur pa kita. Ta net, net, anto ta esei Goliat a hasi. Goliat a konfia ku, mi ta kita e koi, mi su pida chikito, ta, ta net, net direct. Ki ben, nos mester sabi ku den e tempu aki tambe, un ta pasobra. Un tin, un tin, un tin, un tin, un tin, un tin iglesia tòg. Nos no ta studia les tòg huntu, mi tin mester studi'é. Kòrda ta bisa bo, ta den e palabra. E palabra ta sibu fuerte, palabra di Señor. Awor mi, mi ta studi'é, anto mi ta, pasobra si ta kitando armadura, kitando un dje partinan dje armadura, ta nèt nèt, kòrda ta bisa bo bisti. Bisti kompleto dje armadura ku Dios ti, Dios bisti bo. Pasobra ora ku bo kita un di nan, e e ta meskos ku ku Goliat a kita e koi, e koi a pasa den. Pa niun otro kaminda si e e e piedra bai, no a hasi Goliat nada. Dios a pone ka ta pa mustra bo ku den bo tempu tambe no kita niun. No pensa ku esun na bo pia no ta dje dje importante ei. Pasobra si e kebra na bo pia bo kai ta tur kos a sak. Si bo kita kame tur kaminda kita. Si nos ruman? P'esei ta hasi enemigu ta traha. E ta wak esun bia. Wak e enemigu no e sinta sosegá. E no ta sosegá. Pasobra e dia ke dia ke sosegá e ta pèrdè. So e ta pèrdè kaba. E ta pèrdè kaba. Anto awor e ta chèns di gana so e por. Ke mi pèrdè ta sigui. Pero mientras tanto bo ta pegá na Señor no tin chèns. Ke mi no mi ta kuenti e posi no tin chèns. Pero Si nos disidi kita, no pensa ku ta e kos di mas fásil nos a kita, anto esaki si ke men sòru pa semper nos ta bisti ke armadura, si. Ora mi ta bole bai bek mi mesun kos, Pablo no kambia direkshon aki. Si, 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 si. E di bastante ku bisti armadura aki. Sobra boso lucha no ta carne ku sangre. Korekto. Oi a bisa spiritu mal di laire kiko ke keme. Si. Oi a bisa spiritunan di laire kiko keme. Unda ke iba nos? Unda Pablo ke iba. E krientenan. E krientenan ku ora ke el a bisi boso a lucha ta kontra di spiritunan di laira. Unda el a iba nan? Unda kiko keme ku nan aki nan? Nos no ta bringa kontra e sanger di nos aki den. Nos no ta bringa kontra persona ku nos ta mira ei. Pero ta papia di Efesonan seis, djes djesdos i djestres. Ta papia di e spiritu ei den lugar selestial. Ku nos ta sa ku nos por bringa ku Cristo Jesus. Nos por hasi pa nos mes. Atrobe nos mester depende atrobe riba Cristo Jesus pa venga e bataya ei i ya e viktoria ta gana. Kemey no ta kontra di niun ser humano nos ta bringa kontra dje, kontra di spiritunan di lugarnan selestial. Primeiro spiritunan di berdad. Ok, spiritunan. E spiritu no por funciona sin curpa. Kemey ta ora bo duna e permit, nos papia kos kla, ora bo duna e permit pa drenta den bo sistema, e ta un pasashi p'e drenta pa funciona. Apesar ku nos ta bringa kontra di hende, nos ta mira e akshon, nos ta mira e komportashon, nos ta mira e echo ku ta einan e ta, pero einan nos ta mira pa e no drenta. Pero, pero, mi ruman, mi, mi, mi ta di akuerdo ku bo parti, pero tene kuenta ku diabel no e bai depende riba hende ku prende Ey, korekto. Práktikamente bo pèrdè tur, pero algun hende ta bai na su fabor, klaro ku si. Pero no lubidá, si bo lesa loke Hermano White ta papia tokante e guera kósmiko, Kósmiko, korekto. ta nan riba Satanas en persona. Anto ora Satanas paresé den persona, persona, bròder, turbulensia tin. Si, bo bo skapa. Pablo bisa, Ta karni sanger, kon bo ta hasi bringa ku bo ta mira? Un ku tin tur poder. Dus, dus si, un loke bo tin ku hasi, Elias a bisa bo tambe, keda tras di Hesus ku a gana e guera pa kontra dje. Ei por tin guera. Pasobra ta Hesus por gana guera. Karni ku sanger, guera di spiritu, tur sort di guera por gana. Korekto. Na momento ku nos lanta, ki ora ku nos ta ei, nos e chun, nos ta pone Cristo Jesus ei, tur kos ta bon. Nos ta pone e enemigo ei ku ta biba atraves di lokual e ta mira tur dia, nos ta aktua ku dje. No tin bia nos ta tira hopi falta riba diabel ku e ta hasi kiko, pero hopi bia nos sinta wak un ratu, si djis mi tabata den presensia di Dios esaki lo no sosodé. No, pero ami no ta totalmente eens cu hermano cu nos consenshi, nos consenshi ta malo, esey no ta berdad. Pasobra no lubida, nos ta cristiannan nos ta, nos ta yunan di Dios, nos ta sirbidornan di Dios. Anto nos por tin un consenshi malo, nos ta faya como hende den nos carni, pero Mi por conclui si cu tur consenshi ta malo. Anto un bon ta bon. Anto con con Cristo Ok, no, no, no. No, no, pero ma, ma, ma comprende algo. Sí, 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 sí. sí. Pero, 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 bo no, bo no por hala un liña cu tin un banda. Sí. Bo por bisa preto cu blanco. Tene cuenta cu hende. Nos ta relativo to tin bia nos ta pensa kosnan robes o ta un konseho robes. Pero tin hende ta pensa kosnan positivo tur dia. Tin hende ta totalmente, mi konoce mi konoce un ruman den iglesia aki ta totalmente positivo. Mi ta bisa ruman tambe, ruman un hende totalmente positivo. Hasta den di parti negativo e ta zona positivo. Kon ku e bira negativo e ta bin bek positivo. Si, si, si. E shon aki gewoon e no tin nada negativo kuné. No, pero te, no, te, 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 esei, wak, e, e parti, e parti di, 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 di. Paso wak, di parti di hende bo bai un tiki dekoi, pero ora ku bo wak, si, no, mi ta kohe kos ka mi ta bisa un parti importante ku e les a bisa, si. Claro. Te sé que hace, que kibri. Wak. Sí, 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 sí. Sí, correcto. En, pues, Teta e cosa di ku pasobra si e logra plama e famia anto brua den e iglesia pone rumannan ku rumannan kontra otro su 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 viktoria el a kuminsá kana. Anto esei en ke mas? Pero wak kiko e les ta bisa. Si. Es korekto. Anto e ta kuminsá trapa, e ta kuminsá promé pa paden pa por kuminsá pafó, pa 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 alkansá tur hende. Hermano, wak un parti ku no sabi ku nada no a kambia di antes pa awoki. Anto mi a gusta kon les ta pone. Les ta bisa asina aki. Sa ku nos por wak e nèt aki bou nan aki? Ta bisa, Israel su su eksilio den bataya no taba no ta dependé di su superidat, di su armanan òf un ehérsito ku ta superá tur enemigu. E no a dependé pasobra e tabata tin su armada tabata mas grandi. Ku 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 e tabata tin mihó ekipo, anto e ta bisa, mas bien su viktoria ta resultado di dependensia riba e presensia i e poder di Dios. E kos no mester kambia i e no ta kambia si nos bai dependé pasobra mi tin 30 aña, 40 aña den iglesia, mi tin e E e problema ta e e e e e victoria ta e dependencia di e presencia di Dios. Pasobra si nos depende riba e cantidad di tempo, sigur sigur e enemigo ta gana. Wak, si e enemigo, si Satanas por a logra un tercera parti di e di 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 angelnan cu tabata ta perfecto, cuanto nos? Ke men e dependensia ta total. Anto mi ta gusta kon e ta kaba. E ta kaba, e klave pa éksito no tabata konfiansa den nan mes, sino konfiansa firme den e poder di Dios i su provishon pa nan éksito. Si nos tin konfiansa den Dios, si nos laga e Dios aki guia nos bida, nos tin viktoria sigur, pasobra nos tin e kaba. Claro, pasobra wak, si kedando ku armadura, pero e problema ta kon bo ta hasi kitento, bo ta dependiendo riba dje, ora bo ta dependiendo riba Dios, un tin tempu pa kita, bo tin, nos lucha ta pa mas depende ketu bai riba Señor, si. Proverbionan 3, 5 i 7. Mi ta sigue den ingles, mi ta traduci na papiamento. E ta bisa, Confia den Señor cu tur bo corazon i no lent riba bo mesun comprendimentu. Den tur su caminda reconoce E i E lo dirigi bo caminda. Si, si Señor ta esun cu ta dirigi nos bida, rumannan, ami. No tin kaminda pa derota. I nos lucha, manera mi bisa, nos lucha ta. Depende kada dia. Nos lucha ta pa keda konfia Señor kada dia, no wak atras. Danki rumannan pa e les. Ta spera ku otro siman nos no t'ei pero no keda sin studia nos lesnan pasobra nos no ta aki. Quiero pidi nos tur cariñosamente si nos por a lanta para si nos por bai den un palabra di oracion. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, bo nomber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, nos kier a gradisí bo, Señor, pa e momentu di Lense Saba Skol ku nos por tabata tin. Tata Santu, yuda nos, Señor, pa kada dia di nobo nos por ta bistí ku e armadura, Señor, asina nos por para firme, Señor, den e guera ku tin andando na e momentunan aki. I asina na final, Señor, ora tur kos ta kla nos por topa ku Bo den e Reino Selestial. Danki, Señor, pa tur loke Bo ta hasiendo pa nos. Sigui ta ku nos. Den e momentu di kulto divino ku nos ta drenta, nos ta pidi gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Iglesia Montaña ta bai. Nos ta kòrda nos yel, Mi ta bai, bo ta bai, Iglesia Montaña ta bai. Nos sèl chikí, bo t'ei, nos sèl chikí, bo t'ei, pariba pabou, Iglesia Montaña. Amèn, amèn. Rumannan, e guera ta bai kuminsá! Falta un dia pa e guera kuminsá. Nos a prepará nos mes, anto e Señor ta asina maravioso ku e siman aki El a yuda nos pa nos bisti e armadura. Algun di e asesorionan di e armadura? Algun? Kua nos tin ku bisti? Kompletu! Pasobra e dia a yega pa nos bai. I e ta bisa den lès ku San Angele, si nos bisti e armadura kompletu, sigur sigur nos tin viktoria. Dikon? Pasobra ta Kristu mes ta nos armadura. E ta bisa, No tene miedu, no spanta, ni no tamblia na, ni maske kon e kosnan parse, nos ta bai ku e armadura fuerte dilanti den nòmber di Señor. A wòrdu puntrá na un sòldá ku a bira kristian, Kiko ta e kos ku tabata ta impaktá bo den bo bida? E di esina aki, E kos ku a impaktá mi den mi bida komo sòldá promé ku mi bira kristian tabata ta simplemente e òrdu di lanta meinta drechi mi kama. Nan di, Umm, ta kiko? Lanta meinta drechi bo kama? Nan di kuné, Nos ke men di ora ku bo wòrdu di train pa pa bo bai bringa ku kosnan ei, kita e kos ku a impaktá bo mas? Bo sa sa ki e di? E di e òrdu di lanta tur mainta fo'i mi kama, drecha mi kama promé ku mi sali. Dikon? Pasobra ta un kos chikitu el a bisa esei ta. Anto si bo no por wanta bo mes na kos chikitu, kon bo por wanta bo mes na e kosnan mas grandi? Ora e kosnan bira mas difísil, kon bo por wanta bo mes na nan? El a bisa, Nos ta wòrdu di train den. Tur área nos ta wòrdu di train. Nos ta siña kon pa kumulá forsa, kon kome salú i kon traha kaminda pa nos por skonde i kon pa ataká. Nan ta siña tur tur strategia. Anto mi ta bisa. Asina Señor ke siña su yunan tambe tur strategia. Nos ta un pueblo di Dios, Un iglesia nos ta. Nos tin tur e formanan pa nos por usa pa nos por bai e guera. Pasobra e guera ta di ken e guera ta? Of ta un guera perdí nos ta bai? Un guera ganá kaba! Un guera ganá kaba! Señor ke pa bo dis bisti bo armadura i bai invitá e hendenan ku bo konosé, esnan ku bo a studia kuné, bai bisa nan. Esunnan ku bo ta kere ku un status te aya, si bo por bis'é, bai bis'é. Tòg den e nòmber di Señor, pasobra e guera no ta di bo, e guera no ta di nos, e guera ta di Señor ku ke salba nos, libra nos for di e man di e enemigu. Djadumingu, kual ta mañan Dios ke, e bataya grandi ta kuminsá na SDI. I tur esunnan ku a studia tin oportunidat di haña nan sertifikado. Maske kos ta manera riba man no, no preokupá bo, pasobra Señor su kos no ta nos kosnan. Señor su forma di traha no ta di nos. Nos ta dis asumí nos responsabilidat, bai invitá nan tur pa bini, asina ku nan por haña nan sertifikado mañan na komienso di e gran kampaña ku nos a prepará p'e durante lunasnan largu. Rumannan, nos ta kla pa bai? Nos ke ta sòldánan pa Kristu? N ke mira hermana, zwaai bo man, no importa, wak ora bo bisti e korasa kompletu ei no, ta Kristu mes bo a bisti. No ta bèrdat? E korasa kompletu ta Kristu mes. Anto ora bo tin e spada den bo man, kaminda e palabra di Dios lo wòrdu proklamá mañan anochi. E ta bisa bo e ta kòrta dos banda. E ta kòrta te den profundidat, pero e no ta kòrta pa mata. E spada di Kristu, ku ta e palabra di Kristu, ta kòrta pa hiba na bida eterna. Boso kada un ta un sòldá. Nos ta bai guera den nòmber di Señor. E kos di mas chikitu ku bo por hasi, hasié. Hasiele pasobra Señor tin mester di e kos chikitu ku bo tin ku hasi ei pa huntu nos bai na e kampaña i por ta viktorioso. Rumannan, e por ta e último kampaña. E por ta e último kampaña ku abo lo eksperensiá òf ami lo eksperensiá. E por ta e último kampaña pa Señor bini. Bon ke ta den dje? Rumannan ke ta den dje? Amen amen mi sa ku nos kada unu kier ta den dje. Kier men di rumannan laga nos hasi nos preparashonnan no wòri ku kalor no wòri ku kayente no wòri ku nada pa nos por bai e kampaña den diferente forma. Dios bendishoná nos ku mañan Dios ke nos ku nos armaduranan bistí anto nos lo bai pa e kampaña huntu ku tur nos studiantenan, tur nos amigunan, tur nos bishitanan. Dios bendishoná nos kada unu i kòrda nos a kanta, Bo ta bai i bo ta un sòldá di Kristu. Dios bendishoná bo. Promé ku nos pasa pa nos anunsionan, nos kier a invitá tur ku ke partisipá ku tin unifòrm, ku ke partisipá den e marcha pa e padvindernan pasa bin paden por pasa riba vèlt. Nos anunsionan pa awe mehinta nos tin ku awe djasabra dieseis di sèptèmber ni mañan djadumingu dieshete di sèptèmber lo no tin e klup di padvinder i aventurero. Nos ke yama danki na kada un persona, tur mayor, tur lidernan, tur konsehero, tur ku por a sostené e Club di Aventurero i Padvinder durante e aña eklesiástiko 2022, 2023 i nos ta invitá kada un pa keda pendiente pa e fecha ku nos lo ininsiá e temporada nobo. I si tin mayornan, si bo boso tin muchanan ku boso ke inskribí den e Club di Padvinder, Keda pendiente pa e fecha ku esaki lo kuminsá atrobe. Djamars awor 19 di sèptèmber lo no tin e klup di Master Guide. E klup di Master Guide lo kontinuá djamars 17 di òktober 2023 akinan na Iglesia di Montaña, pero ta pidi tur aspirant Master Guide pa nan por keda traha personalmente riba e rekesitonan ku nan tin pendiente. Pues si bo tin algun kosnan pendiente, klasnan ku bo a haña ku bo mester traha bo informe riba dje, nos ta motivá bo pa bo por sigui traha riba esakinan. E siguiente anunsio ku nos tin ta e kampaña la wòrdu ampliamente promové dor di nos lider misionero, pero nos ke motivá rumannan pa nos por hasi orashon pa e dos simannan di kampaña aki pa nos hasi plan pa nos por bai Personalmente ayanan na e campaña na SDIL entrante mañan Dios ke 17 di september te cu 30 di september. Laga nos haci nos parti di invita nos famianan, nos amigunan, bisiñanan tur pa nan por sa di e oportunidad aki cu nan por conoce Cristo pa nan mes. No nunca no laga nos bisa mi no ta invita invita tal hende pasobra e lo no bay. Nos tin ku hasi nos parti di invitá e hende i laga spiritu santu obra den nan kurason. E orador pa e kampaña lo ta Dòkter Keith Elbory for di New York. Nos ta ansioso pa skucha Dòkter Keith Elbory trese e palabra di Dios na e pueblo di Kòrsou. E siguiente. Anunsio ku nos tin ta e parti di nos temporada di ofrenda di gratitut. Nos sabi ku semper esaki ta kuminsá den sèptèmber i e ta terminá den desèmber. E idea di e ofrenda di gratitut aki ta pa motivá nos pa nos por siña ta mas gradesido na Dios. No solamente nos mester aserká Dios ku petishonnan, pero nos mester siña gradisí Dios tambe. Kada dia di nobo nos tin diferente kosnan den nos bida pa kua nos mester ta gradesido na Dios. E plan ta ku nos por tin un kajita asina aki. Si bo no tin e kajita, nos ta pidi pa aserká nos lider di mayordomia, Lider Carla, ku el bo por haña unu, sea bo ta tuma unu pa bo so òf bo ta tuma unu pa famia. E idea ta ku nos ta tira un florin, eigenlijk el a kuminsá nuebe di sèptèmber ku ta siman pasá. Nos mester pone un florin den e kahita tur dia te ku nuebe di desèmber. Bon, esei ta e idea, anto nos ta ban wak un video ku ta bai duna nos mas informashon enkuanto di e ofrenda di gratitut 2023. A yega e ora pa selebrá e maravianan di Dios den bo bida, nos famia i nos iglesia. Ofrenda di Gratitut for di aña 2018 ta un di e inisiativanan di Ministerio di Mayordomia pa por fomentá un kultura di gradisimentu na Dios pa tur loke e ta hasiendo pa nos. E inisiativa aki a bendishoná diferente proyektonan di desaroyo den nos teritorio for di inisio. Esakinan a inkluí kompra di ekiponan pa e sentro di produkshon oudiovisual yamá Hope Media Aruba, areglo di bañonan pa San Sebastian, Kòrsou i areglo di baño pa Sporthall Boneiru. I e aña aki, un biaha mas, abo lo tin e oportunidat pa por sigui partisipá den e desaroyo di proyektonan na benefisio di e mishon. E repartishon manera nos sa lo ta 50% lo keda pa bo iglesia lokal su proyekto, 40% lo wòrdu destiná pa un proyekto di Union Karibe Hulandes kual lo ta lusnan speshal pa grabashon pa SDI i e 10% lo keda pa un proyekto di e kampo lokal. Mi ke animá bo pa konsiderá e maravianan di Dios den bo bida, kuminsando awe, apartando dependiendo di bo isla un florin òf 0.55 sènt di dòler pa dia den e kahita aki. I riba nuebe di desèmber ku un kurason agradesido hiba bo ofrenda na bo iglesia lokal. Laga nos uni huntu ku e salmista bisando, Nos ta gradisí bo, o Dios, Nos ta gradisí bo, pasobra bo nòmber ta serka, hende ta konta di bo obranan maravioso. Pues, rumannan, laga nos hasi plan pa nos tambe por partisipá den e ofrenda di gratitut di e aña aki. Manera nos a mira, tin diferente proyektonan ku a wòrdu alkansá Den nos kampo i tambe kampo di Aruba i tambe Boneiru. E ta un proyekto di nos union. E ta 50% di tur loke nos risibí na nos iglesia ta keda pa un proyekto na nos iglesia. Laga nos keda pendiente kua lo ta bai ta e proyekto di iglesia di Montaña. 40% ta bai pa e proyekto ku ta wòrdu anunsiá e aña aki ta pa nos por yega na lusnan speshal pa nos por pone pa e stage di SDIL pa spesialmente ora tin proyektonan di streaming. Tambe e ora e 10% otro ta bai pa e kampo, pa e kampo mes disidí kua proyekto e ta hasi kuné. Ku Dios por bendishoná nos segun ku nos ta proponé den nos kurason pa ta partisipante den e proyekto aki. E último anunsio ku nos tin awe meinta, nos ke rekordá kada persona, kada miembro, si bo ta risibiendo bo buki di lès, por fabor kòrda Kanselá e parti di e buki di lès. E ta algu ku nos ta proveé na rumannan, pero ku rumannan tambe tin ku kumpli ku e parti finansiero di tal manera ku nos por kumpli ku nos debernan tambe na IATBA. Ku Dios por bendishoná nos grandemente. Afdeling, halt! Het geel. Naar links en naar rechts. Om. Saluut. An. Saluut. Af. Het geel. Rechtsom. Keer. Na e momentonan aki nos ta pidi kariñosamente pa tur nos mayornan, tur e otro personanan den kongregashon si nos por a lanta para. Anto huntu nos tur ta bai bisa nos lei i promesa di aventurero i di patfinder. Nos ta pidi pa nos rumannan di iglesia kompañá nos bisando esakinan tambe, nos ta bai hañ'é riba nos pantaya. Nos bai kuminsá ku e promesa di aventurero, nos tur, Pa amor pa Hesus, semper lo mi hasi di mihó. Nos ta sigui ku e lei di aventurero, E lei di aventurero ta manda mi ta obediente, ta puru, ta leal, ta bondadoso, ta respetoso, ta útil, ta atento, ta alegre, ta konsiderado, ta reverente. Nos ta sigui ku e promesa di Pathfinder, Pa e grasia di Dios lo mi ta puru, bondadoso i leal. Lo mi warda e lei di Pathfinder, lo mi ta un sirbidor di Dios i amigu di humanidat. Nos ta sigui ku e lei di Pathfinder, Studia e deboshon matutina, hasi mi parti honesto, kuida mi kurpa, mantené un mirada franko, ser kortes i obediente, tin reverensia den kas di Dios, konservá un kantika den mi kurason i traha pa Dios. Nos bai sigui ku e himno di Aventurero i di Padvinder. Het geel. Marker de pas. Mars. Links. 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 Rechts. Links. Nos ta aventurero contento, cu ta confia den Cristo Jesús. Dichoso den loke nos mira, reflehando e luz na e mundu. Descubrí den tur bunitesa e amor di un Dios Creador. Estimando Jesús nos ta haci maravilla mustrando su amor. Maravilla mustrando su amor. Si mi ta un padvinder fiel, sirbidor di Dios tambe. Semper padilanti bai, den berdad i lealtad. Mensahe di Dios prediká, berdad hasi nos liber. Hesus nos Reino bini pronto pa bo i mi. Links. Afdeling. Halt. Gebedshouding. Aan. Nos ta resa, Nos bon Dios ku ta di alturanan di shelu, bo nòmber sea santifiká. O Tata Santu, nos ta yama bo danki pa e momentu spesial aki ku bo a duna nos riba e dia tan spesial ku ta bo Sabat. Keda ku nos, Señor, bendishoná nos, kuida pa kada padvinder, kada aventurero, kada mayor, kada lider, Señor. Nos ta pidi, nos ta roga tur esakinan den nòmber di Hesus. Gebedshouding. Sta. Op de plaats. Rust. Rust. Nos por sinta numa. Vlaggenheid. Geef acht. Vlaggenheid. Doorgaan. Op de plaats. Rust. Rust. Na e momentonan aki nos ta bai sigui ku e parti di nos diesmo i ofrenda, pues mi ta pidi tur nos rumannan pa prepará esaki, ya asina ora e enkargadonan pasa nos por rekohé e diesmo i ofrenda. Regular i sistemátiko? Levítiko djeshete sinku ta duna instrukshonnan tokante di e lugá apropiá pa ofresé sakrifisio na Israel di pasado. Pa e yunan di Israel hiba nan sakrifisionan ku nan tabata ofresé den kunuku habrí, pa nan hiba nan pa señor, na entrada di e tènt di reunion serka e saserdote, i ofresé nan komo sakrifisionan di ofrendanan di pas na señor. Tabatin un lugá sentral pa duna, sin ningun provishon di alternativanan. Legítimamente bo por puntra dikon e lugá tabata asina signifikante. Interesante ta ku e teksto no ta enfoká solamente riba e lugá, e tènt di reunion, pero tambe riba esun kende ta risibí nan diesmo i sakrifisionan, Señor. Pa e israelitanan, e tènt di reunion tabata e tabernakel di Señor, e lugá unda Señor ta biba. Banda di proveé pa un distribushon ekitativo di fondonan pa propósitonan religioso, e restrikshon tokante e lugá tabatin di haber mas bien ku ken nan tabata adorando. Reubiká e lugá unda nan tabata hiba nan sakrifisionan tabata típiko di adorashon di ídolo den e tempu ei. Dios a asigná un lugá pa sakrifisio paso e tabata ke ta e úniko opheto di nan adorashon. E destinashon apropiá pa diesmo i ofrendanan regular ta keda un pregunta frekuente i di debate awendia. Pero, e ehèmpel di Rei David ta proveé nos un kontesta, Lo mi drenta den bo kas ku ofrendanan kimá, lo mi paga mi promesanan na bo. Ellen White ta apliká e prinsipio aki na Dios su pueblo awe. E tempu a yega ora ku e diesmo i ofrendanan ku ta pertenesé na Señor mester wòrdu usá den kumplimentu di e trabou apuntá. Nan mester wòrdu tresé den e tesoreria pa wòrdu usá den un forma ordená pa sostené trahadónan evangéliko den nan trabou. E ta spesifiká e lugá komo e tesoreria di iglesia ku e agente apropiá pa apoyá Dios su mishon. Sinembargo, esaki no ta kita nos responsabilidat sosial pa ku e pober i esun den nesesidat. Nos mester asigná donashonnan speshal pa e propósito aki. Awe nos tin un otro oportunidat pa trese nos diesmo i ofrenda regular, yamá promesa, na Dios su iglesia. Segun ku nos ta adorá na Dios su lugá apuntá, laga nos skohe atrobe pa hasi E e úniko obheto di nos adorashon. Ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Rumannan, mi tin un bia mas. Pa nos kantikanan di alabansa, nos promé kantika lo ta bai ta Mi ta marcha. bai serka mi Dios. Mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Nos mester konta otro. Nos mester konta otro. Mi ke bai serka mi Dios. Mi ke bai serka mi Dios. Pa asina biba huntu ku Hesus. Pa asina biba huntu ku Mi ke bai serka mi Dios. Mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Ok, pa nos siguiente kantika ta bai ta Manera David. Kuantu di nos ta manera David den e tempunan djaor aki? Vense gigantenan, skol, trabou. Kuantu di nos? Niun hende? Hopi laf, hopi laf, hopi laf. Kuantu di nos ta manera David e tempunan aki, vensiendo gigantenan, skol, trabou, sèn? Amèn, gloria na Dios. Manera David. Manera David. A vense Goliat. A vense Goliat. Den nomber di Dios. Den nomber di Dios. Nos lo vense Satanas. Huntu ku Jesus. Nos lo vense gigante. Sigui lucha te final, bo rekompensa ta sigur. Si bo lucha ku Jesus, lo bo ta vensedó. Lo bo ta vensedó. Maske kon duru e lucha ta, no entregá, sigui lucha ku Jesus. Asina nos por canta e cantica 612, Marcha Adilanti. Marcha adilanti, bon cristiana fiel, cu e cruz di Cristo y su bendicion. Cristo e gran Maestro, semper ta guia. Adilanti n'e bataya, bou su direccion. Marcha adilanti, bon cristiana fiel, cu e cruz di Cristo nos dilanti alsa. Como un gran armada, Dios su iglesia ta. Rumannan ta cana cu e santonan. Nos no por ta parti, un nos mester ta. Un speransa, un doctrina, un den caridad. Marcha adilanti, bon cristiana fiel, cu e cruz di Cristo nos dilanti alsa. Trononan a perece, reino a fracasa. Ma iglesia en Cristo semper ta para. Infierno nunca por vence, e iglesia y Dios. Den promesa di Señor, e no por fracasa. Tur forza uni, cana triunfante, y diabel lo huy. Gloria, paz y tur honor, na Jesus nos Rey. Esaki lo ta canta pa tur eternidad. Marcha adilanti, bon cristiana fiel, cu e cruz di Cristo nos dilanti alsa. Nos ta invita boso pa keda lanta, keda para, asina nos por pasa den e parti di oracion. Nos meditashon pa awe mainta ta Juan 6, versíkulo 9. Juan 6, versíkulo 9. E ta bisa, Tin un mucha hòmber akinan ku tin sinku pan di puspas i dos piská. Ma kiko esakinan ta pa tantu hende asina? Ku esaki mi kier a invitá tur ku por rudia pa nos ban rudia pa nos ban den nos orashon. Esnan ku no por rudia por keda libremente pará. Nos. na shelu, ku bo nòmber sea bendishoná. O Señor ku ta biba den alturanan di shelu, abo, Señor, ta e promé i e fin, e Alfa i Omega. Señor, bo di i tur kos a bin na eksistensia, pasobra abo, Señor, tin tur e poder. O Tata, nos ta gradisí bo pa e dia di awe, Señor, ku rònt mundu nos ta selebrá un dia di Padvinder, Señor. Nos ta gradisí bo pa e amor ku bo tin pa e hóbennan, Señor. O Tata, bendishoná kada persona ku tin aki den nan na e momentu aki ku bo Spiritu Santu. Yena nos, Tata. Toka nos den nòmber di Kristu Hesus. O Señor, nos ta roga bo den nòmber di Kristu Hesus pa pordoná nos pikánan. Tur kos ku nos a hasi ku nos ku no ta segun bo boluntat, Tata, nos ta roga bo pa tira nan asina leu ku oost ta for di west. Tata, danki ku bo ta un Dios fiel, pasobra bo di pidi i lo bo duna nos. Danki, Señor. O Señor, na e momentu aki nos ta pone e aventureronan, nos ta pone e padvindernan i nos ta pone e aspirant master guide i e master guidenan bo dilanti, Señor. Señor, abo konosé kada un. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a trese nan tur den e obra aki, Tata. O Señor, permití ku nos tur por sigui krese huntu, Señor. Ku asina, Señor, tur hende efo por mira den tur e aventureronan, den tur e padvindernan, den tur e master guidenan, Señor, abo, Señor. Pasobra, Señor, bo ta prepará nan pa ta un suidadano, Señor. Ku tur hende por mira riba nan pasobra nan ta mira Abo den nan, Señor. O Tata, ta ku kada mayor, Señor, pasobra ta nan tin ku hasi e esfuersonan, Señor, pa trese e muchanan serka Bo, Tata. Sigui duna nan forsa i hopi pasenshi den nomber di Cristo Hesus. E master guide nan tambe Señor cu tin cu guia e muchanan Señor. Duna nan hopi pasenshi y amor Señor y discernimento Señor pa e obra aki cu bo ta duna nan Señor pasobra nos no ta biba den un un mundo facil mas Señor caminda e amor pa hende ta cabando Señor pero bo amor den nos ta sigui obra Tata. Danki Señor pa esey Señor. O Señor danki pa e e diesmo y ofrenda. Nos ke gradisi bo Señor ku pa bendiciona nos Señor ku un dak riba nos cabes Señor. Ku bo duna nos tur dia di come Tata. Danki Señor ku esaki nos ke yama bo danki Señor. Den nomber di Cristo Jesus. O Tata, ta tambe ku e predikador, Señor, ku ta bin trese e palabra, Tata. Señor, abo konosé kada persona ku ta aki den nan. Ta p'esei bo a prepar'é, Señor, bo sa kiko kada un di nos mester, Tata. I ora, Señor, e ta papia, Señor, sigui instruié den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Amen. Ta gradisí e Master Guidenan, e aspirant Master Guidenan aki, pa e talento ku Dios a duna nan i ku nan ta us'el pa honor i gloria di Dios. Awe meinta nos tin un pastor meimei di nos i nos kier a usa e oportunidat pa duna bon bini na Pastor Claudio Tairan, ta un pastor huntu ku nos awe meinta i nos ta kontentu ku e ta huntu ku nos awe meinta. Nos orador di awe merdia ta miembro di Iglesia di Lelienberg. E ta traha den e área di publikashon. Den su tempu liber e ta gusta lesa buki, e ta gusta amplia su konosementu, e ta pasa tempu ku famia, e ta gusta kushiná i tambe pasa tempu den naturalesa. E ta stima e parti di eduká, duna guia i kombersá ku hóbennan. Komo famia nan a pone nan mes dispuesto pa traha pa Hesus. P'esei parti di nan tempu nan ta dediká den evangelismo i tambe ministerio di músika. E ruman aki ta traha aktualmente na un instituto komo Senior Human Resource. E tin bachelor ku major den Human Resource, esta rekurso humano i tambe e tin e parti di lei laboral. E ta parti di e tim di Club di Master Guide di Area Pabou. Nos ta papia akinan di aspirant Master Guide Dianarda Willems Sambo, mihó konosí komo Nara. Laga nos dun'ele nos atenshon awe meinta. Un bon dia tur nos muchanan, nos hobennan, nos adultonan. Un fabien pa e 73 aña trahando pa Hesus. Awe mainta mi ta sinti mi masha privilegiá pa ta akinan. Mi a wòrdu invitá pa trese e parti di awe mèrdia. Actualmente mi famia ta bezig nan tambe cu e parti di investidura y tambe musica, pues nan no ta presente cu mi. Awe mainta nos parti, nos titulo yama Bai cu Hesus. Cuanto di nos ke bai cu Hesus? Amen, tremendo. E sermon di awe a wordu skirbi pa e Pastor Remio Diaz, e ta e director Ministerio di Aventurero Union Chileno. Como padvinder, como hoben, como mucha y tambe adulto, un di e accionnan cu nos ta experiencia diariamente ta pidi permit. Na trabou por ehèmpel nos adultonan sa nos tur tin derechi riba dia di vakansi tòg? Pero nos no por disidí djaluna ku nos ta keda kas sin bisa nos hefe, si òf no? Nos mester pidi pèrmit na nos hefe pa nos por haña un dia di vakansi. Meskos tambe si komo mucha bo ta den klas i bo bo ke bai bebe un tiki awa, bo no por lanta gewoon asina sali for klas bai tòg? Nos mester pidi pèrmit na jefrou pa nos por sali for di klas, eksaktamente. Ora ku nos ta namora, mi no sa ke ta na moda ainda, pero ku e kabayeronan ta bai kas pa pidi e man di e mucha muhé, bo ta pidiendo pèrmit tòg? Exacto. Ora cu nos ke bay subi e bandera di Padvinder, nos ke bay subi bandera di Corsou, nos tin cu bay pidi permit tambe na e lidernan. Pues si nos mira bon, nos bida ta draai diariamente rondó di pidi permit. Y como. Padvindernan, e akshon aki nos ta hañ'é tur dia, pasobra nos mester pidi pèrmit na nos mayornan ora ku nos ke bai hasi algu. Awor, tin algu masha esensial den e pidi pèrmit aki, pasobra ami a eksperensi'é. Si mi keda bai sali ku mi amistatnan di skol, si mi keda bai sali ku hendenan kisas ku mi mama no konosé, Bo ta haña bo ku un kantidat di pregunta. Nos a eksperensh'é? Unda bo ta bai? Ken e persona ta? Unda presis òf ken mas ta bai? Kuantor bo ta yega kas bèk? Kiko mas? Ablief? Mi ntende? Kiko nan ta bisti eksaktamente? Kier mendi tin un kantidat di pregunta ku bo mayor ta hasi bo pasobra e no konosé e personanan. I tambe hopi bia bo ta tende ekspreshon aki di mayornan, Mi yu wak bon. Pasobra kara bo ta mira, kurason bo no sa. Òf, Djente blanku no ta kurason. Òf, Bisa mi ken ta bo amigunan, mi ta bisa bo ken bo ta. Tin mas ekspreshon? Juist asina hopi bia mayornan ta usa, tòg? Pero, despues di tur esaki, un kos ta bèrdat. Na momento ku un lider di padvinder òf e lider di di hubentut, kua lider di iglesia, e aserká bo òf e aserká bo mayornan pidiendo pèrmit pa bo por partisipá na algu di klup, Mayornan ta puntra hopi pregunta? No, mayornan no ta hasi hopi pregunta. Mayoria mayor no ta hasi hopi pregunta. Dikon? Pasobra e mayornan tin un konfiansa den e lider òf lidernan òf den e konseheronan. Nan konosé bo amigunan di unidat. Nan sa ku nan ta bon amigunan. Pasobra bo mayornan konosé esun ku ta dirigí e klup. Nan ta bai e mesun servisio ku nan, tin bia. Pero tambe tin mayornan tin bon informashon, so nan ta buska informashon di e lidernan. I pasobra e mayornan sa ku e aktividatnan ku ta wòrdu duná na e klup ta útil i ta pa kresementu spiritual. Pues, no tin duda ku e mayornan loke nan tin miedu di dje ta ken ta bo amigunan òf ku ken bo ta relashoná, ki aktividat boso ta bai òf ki tipo di influensha e amistatnan aki tin riba bo. Den Beibel nos ta haña un historia kaminda Hesus a alimentá e 5000nan. Nos no ta bai resele pasobra nan a pidi mi pa tene e tempu kòrtiku. Pues ora nos bai kas laga nos resa kompletu Juan seis, di unu, versíkulo unu te diesinku. Akinan e ta papia ku nos. Awe nos no bai pone atenshon na e milager ku Hesus a hasi ku e sinku pan i dos piská, pero nos ta bai pone atenshon na un protagonista ku kasi nos no ta tende di dje den e historia aki, ku ta e mucha hòmber ku tabatin e pannan i piskánan. Si nos afirmá bon, e mucha hòmber aki tabatin un edat di un di e muchanan ku ta sintá aki nawe presente. I e ta splika nos ku e mucha hòmber aki djis di sa ku Hesus tabata den e bisendario, a lanta e deseo di bai i ta kaminda Hesus ta. Historia ta konta nos ku tabata e momentu ku Hesus tabata kier ta su son momentu. Hesus a kaba di risibí e notisia ku nan a dera Huan Boutista i e notisia ei a pon'é di ke tabata un momentu na un lugá solitario. Pero grandi tabata e sorpresa ku e momentu ei un multitut di persona a siguié kaminda el a bai, inkluendo e mucha hòmber tambe. Awor, dikon boso ta kere nan a keda sigui Hesus? E ta bisa nos, Pasobra Hesus tabatin fama. Anto e promé punto ta, Bon fama ta lanta interes. Bon fama ta lanta interes. Dikon Hesus tabatin fama? E no tabatin fama pasobra e ta un pintor, e no tabatin fama pasobra e tabata un aktor. Hesus su fama tabata pasobra E tabata demostrá kompashon na hende. Hesus tabata stima hende, for di mucha te grandi. Hesus a sana esnan ku tabata malu. Hesus a siña e hendenan ku tabata presente. Hesus tabata diferente, i esei ta e fama ku Hesus tabatin. Dos punto. E bon fama ta generá konfiansa. E promé punto ta? Ta lanta interes. Eksaktamente. E fama ku Hesus tabatin a lanta interes. El a mira tur loke Hesus a hasi, e di, Hepa, mi ke sigui e. El a haña interes pa sa, pa mira kiko Hesus ta hasi. Pa hopi, e Club di Padvinder ta un bon lugá. Boso tabata sa ku e Club di Padvinder aki tin prestigio? Boso tabata sa ku nos ta spesial? E lidernan ta gana rèspèt, konfiansa di e mayornan. Maginá bo ku bo mayor ta keda sin laga bo bai kualke otro kaminda ku amistat, pero tòg ora bo aserka bo mayor, Klup tin kamper, klup tin kamporei, hopi bia for di Kòrsou. Nan ta konfia e lidernan i bo ta bai. Bo tabata sa? Simplemente pa e prestigio ku nos tin, ku e club tin. Pa e fama ku e padvindernan tin. No fama pa e trahe bunita ku nos ta bisti di padvinder òf pa e manera ku nos ta toka. Pero e fama di un bon kondukta, e fama di nos karakter, ken nos ta den e bunita uniform bistí. Anto esaki ta generá konfiansa. Fama ta generá konfiansa. Ta p'e motibu aki tambe tur siman di nobo nos ta keda ripití tòg nos voto, nos leinan. Ta bondadoso. Ken tin kurashi bisa mi kompleto? Ken tin kurashi? Kua di nos padvindernan? Nada tin e kurashi bini dilanti anto bisa nos na. Niun. Ok. Pues esaki ta forma nos, hasi nos bon hendenan pa sirbi den komunidat i tambe prepara nos pa bai shelu. Pa e rason aki hopi personanan ta laga e yunan partisipá den klupnan di padvinder i mi ta riska di bisa adventista. Pasobra e programa di klup ta generá konfiansa. Mayornan ta bon na altura ku den e klup di padvinder nan yunan lo ta bon sigurá i ku nan lo ta bon ekipá. Amèn. E fama di Hesus a generá konfiansa. Awe nos tin e privilegio di ta miembronan di un klup ku tin bon fama. Bosan tabata sa ku tur bia ora nos bisti nos unifòrm nos ta dunando testimonio? No solamente di kita un padvinder, pero sino nos ta testificando pa Hesus. Y esaki tambe ta genera confiansa. Hendenan ta wak riba nos. Hendenan ta mira nos ta diferente. Hendenan ta mira ku nos ta akuta na un manera bunita, na un manera nechi, ku rèspèt. Esaki tambe ta pone hendenan ke aserká nos, pasobra e manera ku nos ta, ta duna konfiansa na otronan. Nan tambe hopi bia kier ta kaminda nos ta. Nan tambe ke bini klupnan. Ta p'esei ta importante komo muchanan, si nos tin nos amigunan, pa invitá nan tambe pa nan por bini e klup di padvinder. E di tres punto ta, konfiansa ta aktivá e boluntat. Mi ta hopi sigur ku e mucha aki, meskos ku nos awe, e mester a pidi su mama òf su tata, su mayornan, e pèrmit pa el a bai serka Hesus. Un mucha no por tuma un desishon shen por shento di su mes. Pues, mirando ku e mama sa e bon fama ku Hesus tin, Kuantu kos Hesus a hasi? El a kura, el a siña, e ta diferente. E mama por a sera wowo i den su kurason e por a bisa e yu, Bai ku Hesus. Bai kaminda Hesus ta. Mi ke bisa bo awe, si bo ta konsiente kuantu sakrifisio bo mayornan òf e lidernan ta hasi tur siman di nobo pa ekipá bo, pa yuda bo krese. Hopi bia nan tin nan kosnan di hasi, nan ta pone un banda, pasobra e amor di Kristu ta obligá nan ta akinan. Pa siña nos kada un, mi kier supliká bo komo mucha, komo hobennan, no despresiá esaki. Si bo no tin gana di bin club, bini tòg. Serio, laga mi konta boso un testimonio. Hopi tempu pasá, mi tabatin e deseo, mi tambe, mi haña un invitashon pa mi bai bishitá Iglesia Adventista. Grandi tabata mi sorpresa ora mi mama bisa mi, Tende, bo ta bai sí, tabata e programa di hubentut mi a wòrdu invitá pa promé bia. Bo ta bai sí, pero esaki ta e último bia. Pues mi a pidi mi mama pèrmit pa bai, el a laga mi bai sí, pero el a bisa mi, Tende, esaki ta e último bia, dus esun bia ei bo ta bai, no bin pidi mi mas. Wow, so e ta tin su idea over di iglesia, ke asina. Bueno, m'a bai, m'a gusta, m'a mira e hobennan ku nan uniform, m'a hubentud, hobennan diferente tabata dushi. Ora m'a haña un otro invitashon e momentu ei, mi di, mi Dios, kon mi ta hasi bai konta mi mama, ei, mi ke bolbe bai e siguiente siman? Ora m'a yega kas, mi mama di ku mi, No, m'a bisa bo ku esei Ta e úniko bia ku bo ta bai. Bo no ta bai club mas òf bo no ta bai misa iglesia mas. E tabata hasi doló. Awe den iglesia boso mama ta duna boso e pèrmit pa ta den iglesia, e pèrmit pa partisipá na club. I hopi bia komo mucha, mi no sa e kondishon kon e ta akinan, pero hopi bia nos ta haña ku e muchanan no ta apresiá esaki. I mi ta kòrda kon ora mi a pidi mi mama pèrmit pa mi por a bai siguiente bia, e di ku mi, No, bo no ta bai. Bo sa kon doló ta hasi bo ke bai serka Hesus pa bo skucha su palabra anto bo ta wòrdu rechasá, bo mama no ta duna bo pèrmit òf bo mayornan, e nan ta bisa bo no. Boso sa kon duru e kos ei ta? Bueno, pero e mucha aki di e di Juan, e mucha hòmber di Juan seis nuebe, e ta bisa nos ku e mama tabata konosé e fama di di Hesus i ta p'e e motibu ei el a yuda, el a kurashá e yu pa bai kaminda Hesus tabata. Pero kontrali den ami su tempu, e di dos bia ei ta hopi kos m'a hasi, mi mama a wak kijk door de vinger nan ta bisa, e di ku mi bo sa, esaki si ta ultimo chèns. Dushi m'a bai. Pero grandi tabata mi sorpresa ora m'a bai, un hermana bin masha lif mes ku un invitashon e di ku mi, mi ke mira bo mainta tambe. Wow! Atardi mes Dios sa. Bon, e ora ei m'a bai kas, mi mama di tende mi un kos aki, bisa e nenei no kuminsá. Atardi ta mas ku basta anto bo no ta bai mas. E tabata hasi hopi doló, pasobra mi a wòrdu toká. Ora e Palabra di Dios toká bo, bo ke ta kaminda e ta. Ora bo mira e fama, tur e kosnan ku Hesus a hasi, e ta toká bo den den profundidat di bo kurason. Anto esei ta loke a sosodé ku ami ku tabata bai, pero mi mama no tabata komprondé. Pues pa hasi e testimonio chikitu, ruman a keda sine, a keda sine, mi tabata bai tin bia pasobra pa komo e djasabra mi tabata tin ku modelá, anto esei mi mama ta riba dje, bo ta yòn, bo ta modelá, bo tin ku probechá. Pero pa ami mi tabata kla ku tur e kosnan ei pasobra Hesus mi ke bai seka dje. Anto tabata e momentu kaminda e Palabra di Dios a toka mi, ku magina bosnan, mi mama tabata asina streng riba e parti ei, ku tòg maya chèns riba e meinta, anto dor ku e Palabra a toka mi asina tantu, mi tabata sinti ku mi ta pertenesé na e iglesia. Mi tabata skonde kita mi prendanan hinka den mi tas, pasobra tatin hende ta bin buska mi te na kas, keme un servisio total. Anto bai masha bunita pasobra mi keda sinti mi parti dje grupo. Anto ora mi ta bai kas bek, stikem mi ta bisti nan nèchi asina aki, drenta kas. Un dia mi mama di ku mi, Dikon bo a bisti nan bèk? Te awe mi ta gradisí Dios pa e persona ku a bai bisa mi mama. Mi no sa ken, e no a bisa mi te dia djawe. Mi ta gradisí mi mama pa esun ku a hasi mi e fabor, paso desde dje dia ei mi ta tin mag di sali gewoon sin nan bai sin problema. Mi mama tabata bisa mi tur di bikos masha mahos pero ami e palabra toka mi no ta tin nesesidat. Rumannan, muchanan, hobennan ora e palabra di Dios toka bo pa ami no tabata importa mi prenda pa ami no tabata importa mi e uña ke stenchi bunita pa ami no tabata importa mi ku mi mester bai iglesia tres siman tras di otro ku e mesun paña pa ami no tabata importa mi nada mi tabata ke ta serka Hesus. I asina a keda ku a yega e momento ku mi kier a entrega mi bida, antina nos a bai dal un stap mas leu, kual mi mama kasi por a bira loko. Ni famianan serka no a a konvensé, ni pastor, akel tiempo tabata pastor Charles mi ta kòrda, ni e ansiano ku a presentá serka dje, niun no por a konvensé. Pasobra el a keda bisa ku e no ta mira mucha yòn asina aki ta bai iglesia, bai entrega su bida na Dios, bo ta bira santu. No, bo tin ku gosa di bida. Hóbennan, apresiá e libertat ku bo mama ku bo tata ta duna bo òf esun ku ta kria bo ta duna bo pa bo bini iglesia. E pèrmit, sin importá ku bo ta chikitu, sin importá ku bo ta ta sinku aña bo tin, sin importá nada, pero e pèrmit ku bo ta haña pa bo bin. Pasobra manera bo ta tende mi testimonio, ta hopi kos m'a pasa pa mi por ta akinan para awe. I tabata e momentu na Muizenberg, mi ta kòrda tabatin un kampaña, mi no ta kòrda si tabata lastu un kampaña grandi, no, tabatin un mas, bèrdat? Anto tabata e úniko dia ku mi a bai, anto tabata e lastu kampaña, tabata e sabat. Dikon mi no a bai otronan? Pasobra dado momento mi no tabata sinti e nesesidat mas. Dor di Tende, bo no ta bautisá paso si no, bo no ta bautisá si no. Tur e okashonnan pa mi bautisá a pasa laga mi, dado momento m'a kuminsá sinti ku mi ke give up. Tabata e último oportunidat m'a sinti. M'a bai e kampaña, tabata e lastu sabat, tabata mi promé dia. Sintá einan mi tabata sinti algu ta bisa mi, Awe òf nunka. Awe of nunca. Bueno, m'a dicidi e ori un sintimento mixto. M'a reza. Ora e pastor Claudius Morgan, mi ta corda su nomber hopi bon, a haci e yamada pa bin dilanti anto e ta e pastor e no ta para ketu, e ta keda baila, bula, haci masha druk. El a bini patras. E e mi ke lanta, pero boso no magina boso un kos. Te pa mi bin bei, mi ta dilanti pará. Mi no sa ku ta bientu a suplá mi. M'a realisá hi mi ta dilanti pará, mi a tuma e desishon. Pero ke sintimento mixto, pero ei mes kontentu ku yes, Jesus ta duna mi kurashi. Anto e teksto aki tabata keda bin den mi mente ku ta Mateo diesnuebe bintinuebe. I tur hende ku bandoná kasnan òf ruman hòmbernan òf ruman muhénan òf tata òf mama òf yunan òf kunukunan pa kousa di mi nòmber, lo risibí hopi bes mas tantu i lo heredá bida eterno. E teksto aki tabata den mi mente konstantemente. E a duna mi e forsa pasobra mi kier a heredá bida eterno. Pues, dje forma ei, sin pèrmit, so mi no a haña pèrmit, pero sí mi di e teksto aki tin mas peso ku e pèrmit ku mi mama no a duna mi. M'a entregá mi bida na Hesus, anto ora m'a yega kas, m'a bis'el, Mama, mi a si'e. Mi no sa ku ta Spiritu Santu a kore bin trempan na kas ba riba dje, pero el a, el a ègt, oké, ba hasi'le tòg. Wou, pa mi, mi tabata sinti mi treme, mi di, Dios, bo ta ku mi. Tabata e momentu ei òf nunka. Awel ta mesun kos. awe a pasa ku e mucha hòmber aki di Juan 6 nuebe. Hóbennan, no despresiá e libertat, no despresiá e pèrmit. Bo a tende loke a pasa ku mi, tòg? Bo ta ta un piká? Ah, kuantu m'a lucha pa mi por ta aki awe. Anto kaminda kos no mester ta asina. Pasobra den bo kurason, bo ke aseptá Hesus. Bo ta sinti goso di bini Padvinder, e goso pa bo sigui stapnan, sigui. No tin nada ku ta stroba. Nada ku ta stroba nos. I asina e mucha hòmber aki, pa motibu di su pannan i e piskánan, a haña e oportunidat di a yega serka Hesus. Manera e ta bisa nos den Juan, kaminda ora Hesus a puntra kon nos ta bai alimentá e personanan. Ante ta, anto Andres ta bisa, tin un mucha hòmber akinan ku tin sinku pan di puspas i dos piská. E mucha hòmber i su mama, mi ta imaginá mi e mucha hòmber ku ora su mama tende ku ta bai serka Hesus, no? E di, "Bo sa, tuma e pan aki pasobra mi ta imaginá mi ta bisa, ei, e biahe lo ta largu." Anto pa a e momento ei Hesus usa su pannan i su piskánan pa hasi e milager asina grandi aki ku a toka su kurason. I mi ta imaginá mi si tabatin padvinder e tempu ei, einan e mucha hòmber aki tambe lo ta uniformá bisti manera nos. Dios bendishoná kada un di nos, kada lidernan, kada mayornan pa sigui ku e bon trabou, pa sigui guia hóbennan, siña pa nos sigui evangelisá i sigui ta den e kaminda di Hesus te ora Kristu bini. Dios bendishoná boso. Nos ke yama Dios danki pa su mensahe di awe mèrdia. Un mensahe ku a pone mi bai bai bèk tempu ku mi a konosé Hesus. Nara, danki. Dios bendishoná bo. Nos tin un kariño chikitu ku nan pa bo. Pa nos terminá, mi ta invitá kada un pa nos por lanta para, asina nos por kanta e kantika Mi Ta Bai. Laga nos ban resa. Nos bon Dios, Señor, nos ta yama Bo danki. Nos ta gradici Bo, Señor, pa e mensahe cu Bo a duna nos awe. Nos ta gradici Bo pa e manera cu e programa a cana, o Señor. Danki na Abo, o Tata Santu. Den manera, Señor, un manera special nos ke pone Bo dilanti tur muchanan, Señor. Cuida pa nan, o Tata Santu. Laga nan por mira e importancia pa ta den un club, pa mira e importancia di ta un parti di hubentud, Señor. Cuida pa nan, bendiciona nan, Señor, cuida, guia nan pasonan tambe, o Señor Dios. Tambe di un mesun manera pa e lidernan, e asistentenan, tur cu tin un parti pa cuido di e hobennan aki. Tambe pa e mayornan cu tur siman di nobo, Señor, tur dia, Señor, ta haci oracion na Abo pa cuida pa e muchanan, Señor. Keda cu cada un di nan. Sigui guia nos, Señor, durante e resto di e Sabat aki. Sigui cubri nos cu Bo sanger precioso, o Tata Santu. Nos ta pidi tur esakinan den e nomber di Jesus. Amen. Nos kier a gradici un y tur cu a participa awe merdia y duna sosten na e clubnan hubenil y nos ta contento cu asina aki nos por a cera e aña eclesiastico 2022, 2023 pa cu e clubnan di Aventurero y Padvinder. Nos ta bay terminando, nos tin un refresco pafo pa tur nos pa tur e miembresia y tambe e hobennan anke con dure solo ta kima nan ta desea di toca drumband un rato y nan si solo no ta kima ke men nos por disfruta un rato asina dies minuut diescinco minuut dje zonidonan di drumband. Dios bendiciona nos, nos ta sigui cu Drill Master Rosie Camelia. Naar links en naar rechts. Om. Lachen peloton. Voorwaarts. Mars. Links. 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 Mark master. Mars. Afdeling. Halt.